nkhani yakulapa ndi ya ku Congo DRC kumene kuko ndithu kwaphedwa anthu okwana opitilira 200. Anthu amene wawa anapezeka ndi crimes milandu yosiyanasiyana amati coup coup kulanda boma, kufuna kulanda boma. I think nabweresako so ma videos ena akapa olongosola kuti panali ena ina Christian Malanga azungu angapo atatu kuchoka ku America apasidwa death sentence ku Congo chifukwa choti anali ndi gulu lina anabwera kuti afuna kulanda dziko. Chabwino imene ndi gulu loyamba. Gulu number 2, armed robbery, ndithu anthu okuba, anthu amene aja akuba, anthu okuba, okupha, ogwiririra. Gulu number 2 limenelo. Gulu number 3, mabandits, timagulu tazigawenga, timagulu ta ma-terrorist, timagulu timeneto timene ndithu tanyongedwanso kumene ku DRC. Anthu ochuluka kwambiri amene aphedwa amene koko ndi achipere, sakuluakulu yayi, ndi achipere. And mtakhala phe aliyense amakhala maganizo ake. Inunso mutha kuyika maganizo anu kuti nkhani mikuiona bwanji. Chilichonse makhala ndi advantage komanso disadvantage, ubwino komanso kuyipa kwake. Ubwino wa death sentence ndiona kuti anthu samatayirira yayi. Mukangoti mwangopanga kumambiriro kumapha kagulu kenakake kuzaphasa kagulu kenakake, kagulu kenako kamachita mantha. Ma crimes amachiteko mwamwapo ndi apo. Personally ndinaonako ndithu ineyo maiko ena ndithu kupita iweyo ndikupeza kuti zoberana azimayazi, zophanaphanazi kulibe. Chifukwa yani futhi unaliyesa amaopa, amakhala ndi mantha kuti aba ndikapanga zakuti zipeza kuona kuti andirapa, ndikapanga zakuti zipeza kuona kuti andipha, chifukwa kudzikolo kuti death sentence. Koma zimakhala bwino ndiona ngati kuti imene ndi ubwino wake. Koma kwa Africa kwathu kuno, maiko kwa Africa kuno, remember this is happening in Africa. Death sentence imene ili ku Congo ndiona ngati kuti ndiyokondera, chifukwa ma politicians ambiri ku Africa kwathu kuno ndi mbava. I'm talking about the whole Africa. Congo bado lako maiko amene akuchita bwino acha, amene akuchita bwino acha. Achina mukudziwa kale. Example imekhala pa top. Achina big man Ibrahim Traore. Komano maiko ambiri ma president nawonso ali ndi milandu ambiri, kupha, kuba, chinyengo, and timaonanso ndithu yayi ali ku khoti akuti kuli milandu chani zonse zijazo. In Africa ndi zinthu zambiri kwambiri, ndi zinthu zochuluka kwambiri zikumachitika, right? Ndiyeno ngati death sentence ingabwere kuti ku Africa kunoku maiko ena akupanga practice death sentence kuti walakwitsa iji aphedwe makuti I think isamagwira ntchito kwa anthu osauka okha, itamagwira ntchito kwa wina aliyense. Ndikuti tithana pamene payamba timvana isigwira ntchito kwa wina aliyense. Chifukwa ku Congoko for example, ndikupasa an example, ku China kungopeza kuti wina wake waba angamakaba, especially ngati ma politicians akauti aba mukudziwa amene amaphera, muzapanga check bwinobwino ma videos yake chapo kuti apa kuti ndipange post mopeza kuona kuti ikhala ngati violence tiononga malamulo as a YouTube. Komano pali ma videos ku China ndithu ma Minister of Finance kandani onse amene akuoneka kuti anakhuza ndi katangale kuba amayimika apo ndi kwa shoot out ndikuphera pompo, death penalty, right? That's China. Ndiyeno zapeza kuona kuti ku Africa kuno
zimene sizimachitika. Ma politicians amakhala anthu, I think timakamba sonthawi nani, ma politicians amakhala very safe, amakhala the safe side. Ubeza kuti apanga zakuti kamano paibe chimene chimachitika. Angolibe mabiliyoni amene aba also, it's fine. Pamene anthu osauka ndi amene death sentence iyi ikumagwira ntchito pa iwowo. 2, moreover, awawo se wale apa ndi achinyamata. Anyamata amene wawo, anyamata oti mina amapanga chifukwa choti chosowa zochita. Ndrama zake anabasa ndi andale omwewo. Amasowa zochita ndiye magulu ena ake anagwiritsa ntchito. Mmazoti ndrama ndi yovuta kwambiri, especially munthu akakhala desperate. Mmene zinthu zikuvutira panopa, mmene zinthu zikuvutira panopa, anthu samagulitsa kovotera. Anthu amagulitsa. Mmene zinthu zikuvutira panopa chifukwa choti 1, ndalama zikusowa, 2, nzeru zachepa, economy sili bwino, anthu amapanga zina zili zonsezo bora angopeza ndalama. Achinyamata amene wawa mwina nangolonjeza kuti iyayi tikapanga zakuti ndikuti niyo muzapeza mwakuti, right? Ne size imene ndiona ngati kuwapha pa size imene iyi, it's very very wrong, sizabwino. Chifukwa chilungamo cho 1 sichikugwira ntchito, sichipangidwa apply kwa wina aliyense. Chingopanga apply kwa ana okha, anyamata amene mukuwaonawo. 2, anthuwo ndalama zake anabanda andale omwewo. Akusawa zochita ifuna andale omwewo amene amayambesa zonsezi, ma care onsewo amene akuchitikawo kuti anawo akapezeke kuti akugwira mavuto ngati amenecha, akapezeke, I mean, they end up in those gang groups. Chifukwa cha ndale omwewo, system yawo kuyendesa kwa dziko kwawo ndi kosalongosoka, anyamata akafika mpaka na stage manager. Ndeno kuwapha choncho nonanga kuti that's not a good idea. The mistake kwambiri, the mistake. Tingolengeza ngati Christian Malanga amene amayapesa zimene ziyakuti akalande boma, iye uja anaphedwa, right? Iye ndi amene ali wamkulu, ndi amene amadziwa kuti Christian Malanga anaphedwa, koma ana osatira osewa, ana aina 17, 20, mwana wake ni 20 years osewa. Amanja osamenna kuphedwa, amanja amenna kuti ino ngati mwazula mituyo, it's fine. Anawa asiyeni. You can teach them kundenda anthu amaphunzira. Munthu ukakhauru wala kundende sikuti ndikuti wewe ndo oyipitsitsa yayi. Oyipitsitsaso, minaso oyipitsaso ali kunja. Oyipitsaso mene wa politicians amene anabatsogolo la anthu, amene anaba ndrama za maphunziro, anaba ndrama za madzi, ndrama za, I mean, the whole country. Ndiyeno magenzanga ndi amenewo. Takamba ubwino wake kuti at least sometimes, yeah, at least brakha kuti chilungamo chikugwira kwa ena alese death penalty yo kuphana kuti tizipha munthu akakharuwa pangaza kuti kugwira ntchito kwa ena alese maumbona akapezeka. Kurakharu osati kukwana ukhawa kapena kwa anthu osauka okha, at least bola. Komanso china age, makamaka age. Anaja, they were manipulated. Anapangwa manipulate, brainwashed. Ena omuna with ongo bao janchane ena amena nyongedwa, that's wrong completely. So nga bemu ndivota na kanatana. Really? At least okupawa at least. Pena bagezi kumveka kuti okay wapa. Koma ganthoda mabai guys. Really? And I don't think, anyway, in your Maganzan Doran, guys, thank you so much, Malawian cameras. Spécifiquement à Kaluna peut être complexe et nuancé. Kaluna est une localité qui, comme d'autres régions du pays, peut faire face à des défis liés à la criminalité, à la Parmi les 25 personnes, nous avons les 8 personnes que nous avons mis à côté là-bas, dont nous allons d'abord filmer les personnes. Donc ils sont encore jusque-là. Mais les personnes ciblées sont ici devant. Ils sont au nombre de 17. Parmi les 17, nous avons 5 fausses déportés arrêtés en flagrance. Ils ont tous l'air.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Je les ai mis là-bas. Papa, s'il vous plaît, ils sont là. Et nous sommes arrivés. D'abord, le plus dangereux, c'est toi, ces jeunes gens ici. Et à l'autre là qui est une édition, il y avait la paix là. Toujours la grande route, il faisait ça pour faire sortir la lumière, pour la flamme, pour éclairer les gens. Il a cassé un véhicule de plaisir des citoyens. On a mis la main sur eux et les branle. Et les 40. Like, share, Malawian cameras, subscribe.